Hello sanam ape ko, welcome back to my channel and johar ge and oila daram sanam ape ko tising nama special daily life vlog pate. To chilke mina bu jorur comment kate chirgel ring pe. To na barsing do bu adan giya, jete lolo ko chilke mina, hoyo gama ko chilke mina, and adana bu tising jete riya lolo chimin rakab akana, endo inang sita pangin lele tai kina 31 degree Celsius re mina. To ina hisab te tabu abu sobe miteng sotorko bu tayu tene, jete lolo kote bu jodi bu ondong tana ende do sat re botol re da ko bu itur sakiya, gamcha ko, topi ko bu dai tende do ina ko sat re bu jugaw tate jete lolo bahar pate bu senoa. Jodi inka otti abosyoko tayu rege bu senoa, bante re do bahar inka do jete lolo jom te do kabu senoa, maybe abu chitan re ina harmful huba dayua. So, abu e jibon abu tege bu bachaw ya, jete lolo do nika ge huju kenoa senoa kanoa, chimiteng pure jete ya to chimiteng e gama ya. To ina riya jan thikona ge ka tayu, hoyo gama na barsing inka bodolen tana do china bu menia ina sing bunga chitan riya kaji. Hoyo gama jete lolo kodo tabu nika giya, jare ma jita endo abu osol mudda te bu hujue, endo tising tabu añ pure directly gada kuti, jumbe pa tege ape man ko lo napam ti añ kosis tena. Actually inang sita te tabu full busy re mina bue. Men kere inang sita te tabu ute jene te actually tising ale hatu riya dunum hubalen tai kina bhoro bhojin program idi kate endo. Ondo ina sat re, meeting chaba tayom tayom tege buru pe juka special party lagid bu senlen tai kina. Ondo ina chanam na, just jete ko raka mid no jante do party ko bu huka ba no kira, ondo na añ directly gada pañ huju kene udan te. Endo tabu tising do bahut ideng re bu udan tana, ondo udan tanti special juka mina, ondo na time tabu inka do huba otana 10:17, endo tising juka special day hisab te seno tana china mente chi, juka special program riya ayojon mina, uwa re do kage, bahar pate bu senoa. To ayar bari program ko nele ayar te ape ko tare huding no ardas, okoy okoy ko niya abu video biter te bu nirbolo utere kene na juka channel ko kabu subscribe te. Endo anja te anja bu subscribe no ota, ando iyo bai te muche juka nel ta ape, ukun ta abu seno tana chilken program ko bu attend tana bas ina ko bu nel namia. Ando jodi nen video ko nel kate ape ransan oge pe chirgel ya cha. Endo video ko bu like no itur sakiya. Endo dula bu ura ba leno, inate han program attend ta bu send it rina leno. Ne tali alia mini udan ghat tana. Nintar ge finally ne uda sapa kate pura farchi ready re minaña, ondo dula bu na do ua muli. Ale do jawge nintar ge nen udan ghat rege le udana. Ondo latar sai ko do han latar pa kore ko udana, mendo alia te japa aise ta ale do nintar ge le udana. To finally tabuna ape nel daiyeñ te ne pura get up ready re minañe. Ondo inang sita re okon jaga ren jagar le bu taikina chi program ta joka bu attend no liya mente, endo dher chi 1 ghanta ria biroti pore endo mise get up ready te bu hujur wejene, ondo na ado somoy hubaska kana bu seno lagi. Endo auri ua ren ko ge sajao sampalao te ko gari no kana, añ do already sobe meteng añ do joka first and advance no rin ready kenoa. To ene lika nendo dula bu sen it ba no le noa program ko chilke huba kana. Nel agu ba it uter no liya bu. Ondo. Ye bap re. Already na ua ren ko sampolo sika jana te ko ondong sika jana, ondo na nipare mai dube kene, aya ma te ko ge auri kaku huju kene, ondo mai tabu nika dress code re pura hoto kore china ko tusing peri akana. Ondo nipare do aña te huding ten kin bodu babu mindo, inate mai hanpa pura burkha style re ondong akana. The first time, endo na ale ninta tege ready jene tele senoa, ondo na ado time inka do hubaska kana, gute 3 huba kana, endo dula bu pura ninta rege ka bilom kate, let's go. Konde ali. Time huba jana tabu na do 8:02 huba kana, endo finally na ina tabu han program ta te do return hujur we jana le. Actually chilken program tana tabu, ina kodo thik te kañ udub dayed bu. Enta riya mahol ko lote actually abu ad uter jena bu, endo chilken somoy re chinañ udube bu, añ muskil uter chaba jenañ, ho ko sutu butu. To jagar japagar logo tege chimiteng abu dobu neliya, mane enta re environment ko, mahol ko chilke bai kene tiya, matlab na shooting ge ka eto thik jene. Endo actually program do ina taikina chi, Kamar Bose hatu re, endo aña tingang teku, aña tinganga bokote bangai jene cha, endo akine ne ge chi jagen riya bhoji ge ko ome tana, so inta aga ale dole senlen taikina. Do inka bala ande lika program kodo kage, bas, mindo soko jinso mindo duku riya mahol mindo taino kina, kintu rasa basa tege ho ko jom kina. Obosso jom tan ta riya bhir bhar mahol ko mendo kabu nilam kira program lika ka chirgel jene. Ale do inka mind tele huju lena chi thik te jagaro kale jagar tu kue. Idu turang kharap ge ko uru idine ja ada tana. Actually kom se kom mid bar pod riyo hunang jagar ban otu kutiya kaji ge hunang tana to. Ale do nube sika tante to nena 8ta duñ metabe tana time oba sika jante to horoboro tan le huju ruwe lena. To jai kolo kañ udub dayed bue program nutum te duniye bu honor jana mendo jan inka program lika tisinge video kodo bai do ka bai kina obosso. Acha jabe uba jage chita riyo video do juka abu tala mala re bu paste noe tana. Endo ene enka taikina, jalikan eta moja mosti likan program kodo ka taikina tabu. Ina mente riyo inta ren mahol ren ho kolo juka napam jana ete jinso mindo adan prodan imiteng, chilke scenery ko bu shoot e tana inka do ka eto wa. Ina mente inkan mahol kodo kabu shooting lida. Acha jabe huba wa, jodi tisinge sare mare ko jodi bachawa kano abu uru ren do gapa bu bitar ruene. Achi nach ke otana angle noka. Inpa bad baki gapa bu nele diya. So tisinge video ape ko itu kharap ge pe adai lekañ ada uter kira, ondo jana kañ kaji bas, tisinge video kodo ninta rege muchete ondo na ayub nide, tala nide kote bolo itine somoyo. So, añ paete dular pere sibil sagun nide.